Leḥbab n ssamɛin, leḥbab i d-iṭṭalayen ar nnuba-yagi-nneɣ, mreḥba yis-wen, lɛeslama-nwen. D nnuba tajdiṭ, aman n tudert. Aman n tudert, d nnuba anda ara d-nwali u ad d-nsel i wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amek i yufan abrid-agi-ni, amek i kecmen deg leɛfu, deg lehna n Ṛebbi. D lbernameǧ ad nẓer merra wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa ad aɣ-d-ḥkun amek i d-ufan abrid-agi. Mreḥba yis-wen. Tura nɛeddi ar lbernameǧ amenzu. Lliɣ zik d afellaḥ, xeddmeɣ tibḥirin, u di lweqt-nni daɣen d adiyani. Kkreɣ-d di zzawiyat, d zzawiyat i d-irebban, aṭas n ṭṭariqat ideg d-rebbaɣ. Mulud yettkemmil akken yettnadi ad yissin amaktar ayen yeɛnan ddiyana. Yettnadi ad yissin ulamma d Ṛebbi s yiman-is. Lameɛna di mkul taseddart ara iqerreb ar zdat, ad yaf belli mazal. Terɣa lḥayat-iw di lesnin-nni. Ass-agi ma ad d-smektiɣ, ḥaca yiwet lḥaǧa kan ara yessefraḥen, qqareɣ-as, ahat ad isel yiwen, ad yuɣal ur yettaḥṣal ara deg ubrid-nni deg wayeg d-ɛeddaɣ. Wamma ayen merra deg wayeg d-sɛeddaɣ d ṭṭlam, ayen akk d-sɛeddaɣ d leḥzen, ayen akk d-sɛeddaɣ d tawaɣit, yerra-yi iman-iw, yerra-yi twacult-iw. Deg wakken yuɣal ad iniɣ ur yufi ara ayen ɣef yettnadi, Mulud yewweḍ ɣer tikta belli ahat ula d Ṛebbi ur yelli ara. Ẓẓulleɣ, kkreɣ ṣṣbeḥ, uẓameɣ, leḥḥuɣ ɣer zzawiyat, qqareɣ Leqran, ǧeɛleɣ, yeɛni, akken ma muqleɣ s iman-iw, à peu près, ahat xedmeɣ ayen iwulmen, neɣ xerṣum xedmeɣ ahat akter n wiyaḍnin yettwali ɣef idis-iw. Lameɛna zdaxel ukiɣ terwi lḥala-nu, ur ihenna ara wul-iw. Ṭṭfeɣ akken i d lesnin, lameɛna yewweḍ-d wass n waydeg qqerṣeɣ, am lḥaǧa iɛebban tuɣal terreẓ. Ṣafi uɣaleɣ complètement, uɣaleɣ d lkafer, uɣaleɣ nniɣ-as, ihi Ṛebbi-agi ad ttqellibeɣ, ur yi-d-iǧaweb ara, ihi Ṛebbi-agi ɣef wayeg ttazzaleɣ, ur yi-d-isli ara, ihi dayen. D lesnin i kemmleɣ akken, waḥed 3 snin i kemmleɣ akken di lekfar. Lameɛna ula di tikta-agi, umi neqqar mgal taflest, ad iniɣ ur yufi ara daɣen lebɣi n wul-is. Ayen akken ad ttɛebbideɣ, ur yi-d-ifki ara, ur t-id-mugreɣ ara. Ayen i yi-ilaqen ur t-ufiɣ ara, dɣa ma hwa zgiɣ-d ḥeṣleɣ gar iberdan. Yenna-yas tikli n tyaziḍt nettu-tt, tikli n tsekkurt ur tt-nessaweḍ ara. Yerna ayen d-iḍran, ad iniɣ taswiɛt ideg i tɛedda tmurt n Lezzayer, terna i yiɣeblan n Mulud. Deg ussan di leɛwam-agi iberkanen-agi, ass-nni qrib d-awḍent les élections n tmurt n Lezzayer, di lmunda-nni ideg i d-iffeɣ Zerwal. Zemreɣ ad k-iniɣ waqila d le 14 novembre 95. Tameddit-nni, Ṛebbi-nni iɣef yettnadi Mulud, d iseggasen netta yettnadi fell-as, tameddit-nni iweḥḥa-d iman-is ar ɣur-s. Lliɣ di lxuf meqqren, deg yiḍ-nni, bɣiɣ ad ẓreɣ acu ara yeḍrun azekka-nni, axaṭer je m'attendais ad tcerreg tmurt, ttqellibeɣ ṛṛadyu n teqbaylit akken ad sleɣ i lexbarat. Mais ṛṛadyu i yi-iɛeǧben d ṛṛadyu n Frankfurt, heddren-d s taɛrabt, à l'époque, à 95. Dɣa dinna, yettnadi ṛṛadyu ad as-isel. Yuɣal yeṭṭef-d la chaîne umi neqqar Radio Monte Carlo. Dɣa dinna yewhem. Nekk ma ruḥeɣ ad ttqellibeɣ ad ṭṭfeɣ ṛṛadyu n Frankfurt, ṭṭfeɣ-d ṛṛadyu Monte Carlo. Ṛṛadyu Monte Carlo thedder s teqbaylit. Dɣa wehmeɣ. Ḥuq d nnuba tajdiṭ, neɣ c'est une émission spéciale, neɣ d acu-t akkagi, armi ufiɣ d lfilm-nni n Lmasiḥ ara d-sɛeddayen di nnuba-nni. Lḥaṣul, asmeḥsiseɣ akken, sliɣ, yenna-yas, nnan-as wigad yettabaɛen akken i Lmasiḥ, nnan-as, a Sidi, steɛlem-aneɣ amek ara neẓẓal. Sliɣ-as, yenna-yas, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan, isem-ik ad ittucekker. Amek akken ad t-id-iqqar, yerna d taẓallit s teqbaylit, yerna d ṣṣeḥ ziɣ mani, yerna ula d imasiḥiyen-agi, axaṭer ẓriɣ déjà d lfilm n Lmasiḥ, sɛeddan-t-id akka di taddart-nneɣ, mais jamais qqimeɣ ad as-nezheɣ. Ass-nni qqareɣ asmeḥsis ɣer ṛṛadyu. Asmeḥsis ɣer ṛṛadyu, dɣa armi akken i s-nnan inelmaden-nni, nnan-as, a Sidi, mel-aneɣ amek ara neẓẓal. Dɣa ikumaṣa asen-d-iqqar taẓallit-nni. Nekkini yufa-d lḥal, qbel kan ad smeḥseɣ ṛṛadyu-nni, lliɣ di lxuf, xaṭer nniɣ-as azekka iban ad teḍru lḥaǧa, swa di ccerq neɣ di lɣerb, ad d-teffeɣ l'armée, ad d-beggnen iman-nsen akk d ixṣimen n wagar-asen akken llan. Dɣa, akken d-tekfa taẓallit-nni, yenna-d amin, imir-nni kan yeffeɣ lxuf-nni. Win ur njerreb ara ad iǧɛel kan d awal. Lmasiḥ ittekkes lxuf. Mi sliɣ i tẓallit-nni, yettwakkes-iyi lxuf. Di teswiɛt-nni, ittuweḥḥa-yas-d kra n lameṛ akkenni iwala-t. Dɣa deg yiwet tikkelt walaɣ lḥiḍ yeldi. Walaɣ lḥiḍ yeldi, a Farid, armi walaɣ acaṭu annect n leɛǧeb. Acaṭu i yecbeḥ mliḥ. Teffeɣ-d terwiḥt-iw si ṣṣura-nu. Kif ad lḥal ẓẓleɣ akka deg umeṭraḥ, lǧihat n 7 n tmeddit, teffeɣ-d terwiḥt-iw, ẓriɣ amek ad ttmettaten imdanen tura. Am akken tarwiḥt-is teffeɣ ad tettqerrib ɣer lberj, netta yuɣ lḥal iḥar ad iẓer bab n lberj-nni, seg wakken lberj-nni yelha aṭas. Ad ttmuquleɣ, ya, tafat tella, lemṣabiḥ ulac. Axxam yeččur d tiẓerbiyin, yecbeḥ. Ad steqsayeɣ, ad ttmuquleɣ anwa nga waliɣ abaɛḍ ay d-imlen win axxam-nni. Ur ufiɣ ula yiwen. Muqleɣ à droite, à gauche, ulac. Uliɣ ɣer les étages tiyaḍnin, ulac. Rseɣ-d di skali, ulac. Dɣa nniɣ-as, ihi, wissen kan acu-t uxxam-agi, wissen kan win axxam-agi. Amecwar ukiɣ d ṣṣut dinna zdaxel n wul-iw. Ur walaɣ ara, yeffeɣ-d wabaɛḍ ar ɣur-i neɣ mugreɣ-d abaɛḍ, mais d ṣṣut zdaxel n wul-iw. Dɣa nniɣ-as, win axxam-agi, d acu akka yellan dagi deg uxxam-agi? Yenna-k axxam-agi, d axxam deg wadeg ara tili tameɣra meqqren. Ara yilin deg-s ḥaca lmalayek akked wigad zeddigen. Qqimeɣ akken amecwar, meɛna s uɣilif n Lezzayer i lliɣ. Nniɣ-as, i tmurt amek ara teḍru yid-s, i Lezzayer amek ara teḍru yid-s? Yenna-k Lezzayer ur d-iḍerru ara yid-s ḥaca ayen bɣiɣ. Mačči axaṭer illa uya neɣ uya, axaṭer tella lemxalfa, neɣ axaṭer ad ttmettaten, neɣ axaṭer llan wid i yessexṣaren, neɣ axaṭer llan wid ur nebɣi ara ayen yelhan. Yenna-k lameɛna ur d-iḍerru ara s tmurt n Lezzayer alamma d lḥaǧa f adeg ay ɛemmdeɣ, alamma d lḥaǧa f adeg ay serrḥeɣ. Après dinna, uɣal-d terwiḥt-iw imir-nni ar lǧessa-nu, dɣa dduqseɣ-d imir-nni, tameṭṭut-iw tewhem. Di zemreɣ ad s-d-sfehmeɣ, rwiɣ ajellab si lferḥ. Azekka-nni, Lmulud yekker, iruḥ yeḥka-yas-d targit-nni i yiwen umeddakel-is d amasiḥi, i wakken ad iẓer amek yettwali targit-nni, ad s-tt-id-issefhem. Azekka-nni ṣṣbeḥ, ffɣeɣ-d, ṣṣbeḥ zik, ffɣeɣ-d ad s-nadiɣ wa ad d-issefhmen targit-nni. Alors, mais bɣiɣ ad ruḥeɣ s imasiḥiyen, meɛna nitni déjà yufa-d lḥal i yi-d-heddren. Nekkini ur bɣiɣ ara ad ẓren belli d nekk i yesɛan la vision. Dɣa rriɣ, ḥkiɣ-d tamacahut-agi i yiwen, am akken d wayeḍ i yurgan. Dɣa yenna-k ihi ata wamek. Yenna-k igenni-nni, acaṭu-nni d lǧennet. Yenna-k lǧennet ad ilint deg-s lmalayek. Yenna-k wigad-nni zeddigen d wigad yumnen s Lmasiḥ ula d s idammen-is. Iruḥ daɣen isteqsa amasiḥi nniḍen si taddart nniḍen. Yerra-yas-d kif kif. Poseɣ-as la même question, yerra-yi-d la même réponse. Nniɣ-as tawaɣit-agi win ayen yesseɣren i yiwen. Ǧǧiɣ-t-in ula d winna, ruḥeɣ ɣer le village wayeḍ. Poseɣ la même question, yerrepondi-yi-d la même réponse. Dɣa fkiɣ lḥayat-iw dinna i Ṛebbi. Tudert n Mulud tenbeddal ar aẓar. Ad d-iniɣ tasraft-nni ideg yella, tugdi-nni d leḥzen-nni, kullec iruḥ, wexxren si tudert-is am usigna mi ara iruḥ. Ḥaca netta i d leslak. Ulac tawwurt ɣer ur sṭebṭbeɣ ara. Ta tsekkeṛ, ur teldi ara yakk, ta teldi ur n-ufiɣ ula d acemma. Ḥaca Lmasiḥ i d ṣṣeḥ. Yerna win yebɣan ad iẓer ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, ad as-yessiwel. Deg wayen i d-nwala akka, nefhem belli daɣen d wayen i d aɣ-d-inna wawal n Ṛebbi, leslak, yeɛni amek ara yekcem bunadem ɣer lǧennet n Ṛebbi, mačči s lefɛayel-is, seg wayen i yexdem Ṛebbi deg mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ, Ɛisa Lmasiḥ, netta i yemmuten f lǧalat-nneɣ. Mačči s tẓallit, mačči s Remḍan, neɣ s wayen lefɛayel i nesɛa d yelhan ɣer nqerreb ɣer Ṛebbi. Lameɛna d Ṛebbi i d-iqerrben ar ɣur-neɣ. D netta i d aɣ-d-ifkan Mmi-s, Yasuɛ Lmasiḥ, s Mmi-s s Ṛṛuḥ. Win yumnen yes, yettwakkes-d deg ṭṭlam, yeqqel ɣer tafat. Win i inudan fell-as, win i yesteqsan ɣer Ṛebbi, Ṛebbi ad as-d-issken abrid. Ɣef wayagi-nni, keččini i d-ismeḥsisen, kečč i d-iṭṭalayen ar nnuba-yagi-nni, ssuter ɣer Ṛebbi, u Ṛebbi ad ak-d-issken abrid-is. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen. Ar tikkelt nniḍen, s lehna n Ṛebbi. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Aql-aɣ neqqel-d, mreḥba yes-wen, ad nkemmel deg umecwar n nnuba-agi-nneɣ. Tura ad nsel i yiwen nniḍen, amek yella, ɣas ma yumen s ugellid Sidi Ṛebbi akked mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ, lameɛna iḍfer abrid n ddunit. Yella yesɛa isem, xaṭer yettna, yella d win icennun akken yelha. Tura nwali amek i s-d-issawel Ṛebbi i wakken-nni ad icnu ɣef yisem-is. Iyyat ad nwalit cchada-ines. Lliɣ ṭṭseɣ am akken d afus i ikecmen seg imi, ijbed-d lḥaǧa s zdaxel. Ad as-tiniḍ d asiru-nni Hitchcock i yi-yestewḥacen. D lḥaǧa iɣef ur nebni ara. Lxedma-s, d ccix di llakul, ma d timeddiyin, d afennan. Yettwassen aṭas, azal n 18 iseggasen aya netta di lfan. Iɣenna deg waṭas n tmeɣriwin. Akken uɣeɣ tannumi, qqimeɣ deg uxxam, ad cennuɣ, ad ttheggiɣ ccna d ijdiden. Kkateɣ lmusiqa, leɛbeɣ. Zdat-i di lḥiḍ llant tteswirat i ɛelqeɣ, ifennanen yettwassnen d yegrawen merra n lfen. D udmawen i d-ikkan ddunit merra. Ayagi d ccan n ddunit ideg lliɣ ula d nekkini. Akken yettɣenni, ters tamuɣli-s ɣef yiwet n tteswirat i d-yejmeɛ deg ubrid yiwen n wass. Ɛeddant azal 6 sswayeɛ segmi cennuɣ, ḥebseɣ kan akka, ttmuquleɣ tteswirat-nni zdat-i, dɣa greɣ tamawt ɣer tteswirat n Lmasiḥ. Ḥebseɣ din din ccna. Acḥal n tteswirat yellan di lḥiḍ, lameɛna d tin akka n Lmasiḥ i yeččuren tiṭ. Ad as-tiniḍ d tin akka i yellan. Ḥusseɣ Sidi Ṛebbi yeqqar-iyi-d, d nekk i k-id-ixelqen, d nekk i k-d-yefkan tudert, i wakken ad tecnuḍ, i wakken ad tessufɣeḍ tisfifin. Yella wass ideg i txedmeḍ ayagi, tefkiḍ-iyi-d ccna i nekkini, tehdiḍ-tt-id i nekkini. Imeslayen-agi ssuman-iyi mliḥ, s tidet, ruɣ aṭas mi sliɣ i imeslayen-agi deg wul-iw. Di leɛmer-iw ur ruɣ annect-nni. Dinna, nniɣ-as i Ṛebbi deg wul-iw, ssers-d deg wul-iw ṛṛuḥ-ik, ccna akked lḥen. Beggen-iyi-d sɣur-k amek ara cnuɣ fell-ak. Ad k-ɛahdeɣ akken k-ɛuhden Ibrahim, Isḥaq d Yeɛqub, ad qedceɣ fell-ak. Seg wass-nni yebda Karl ihegga iman-is ad icnu i Sidi Ṛebbi. Iddem-d agiṭar-is, yebda ad d-yettawi kra n ucewwiq. Lḥen-agi ajdid ixulef mliḥ lḥen-nni n zik. Tikkelt-agi, ḥusseɣ belli d Ṛṛuḥ n Ṛebbi i d-iṣeggmen imeslayen-nni d lḥen. Dayen, qesdeɣ ur ttuɣaleɣ ara ad cnuɣ i ddunit. Ɛuhdeɣ Ṛebbi. Di tmeddit-nni ur ṭṭiseɣ ara. Qqimeɣ ad ttweḥḥideɣ Ṛebbi. Ccna-agi ajdid i d-innulfan di tudert n Karl, am akken sɣur Ṛebbi i d-yekka, i tmanegt-is, s ṛṛuḥ-is. Tudert-is tembaddal, ccan-ines ttḥemmiden Ṛebbi. Helkeɣ yiwen n lweqt akken, ilaq-iyi ad dawiɣ di sbiṭar. Lameɛna, mennaɣ di Sidi Ṛebbi, ur ttruḥuɣ ara ɣer sbiṭar, ur ḥemmleɣ ara ad ruḥeɣ ɣer sbiṭar. Ass kamel d taẓallit ɣef lehlak-nni, mi yeṭṭes, iḍher-as-d am akken d afus i s-ikecmen seg imi. Am akken d afus ikcem seg imi-w, am akken d acu i d-yeddem si zdaxel-iw, si zdaxel n ṣṣura-w. Acu d-yeddem seg idmaren-iw. Azekka-nni, yemlal d yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi. Yuɣ lḥal, yenna-yas-d i Karl uqbel belli Sidi Ṛebbi iḥemmel-it. Mi mlaleɣ d uqeddac-nni, steqsaɣ-t amek armi i yi-d-yenna belli iḥemmel-iyi Ṛebbi. D acu-t sser n wayagi? Dɣa yenna-yi-d belli iḍ-nni, yuɣ lḥal, mi akken d-yekcem ɣer texxamt-is deg yiḍ, iwala-d ar texxamt-iw nekkini tafat tecceɛceɛ mliḥ. Netta d lawan-nni ideg i d-yeḍher ufus-nni i yi-sseḥlan. Wehmeɣ kan deg yiman-iw. Qqimeɣ akken mazal nnefs n ssaɛa akka, ad ttruɣ am uqcic. Qqareɣ-as i Ṛebbi, d acu alarmi i yi-tḥemmleḍ, i d-telhaḍ yid-i akkagi? S lqedd deg yiḍ ur ṭṭiseɣ ara, am akken Ṛebbi yebɣa ad iyi-d-yehder. Nekk ul-iw yeččur sɣur Sidi Ṛebbi. Nedheɣ ɣur-s, ḥusseɣ yella yid-i. Bdiɣ selleɣ i ṣṣut-is. Am lawan-nni ideg Cawul yesla i ṣṣut n Sidi Ṛebbi, m'akken t-issuma, m'akken d-yeɣli seg uɛawdiw-is. Akken i yi-teḍra ula d nekk, ḥusseɣ-as mliḥ, d ṣṣut i yi-d-yessawalen. Qqimeɣ kan akken wehmeɣ, ur ṭṭiseɣ ara. Tekcem-iyi tugdi. Wehmeɣ kan. Deg wul n Karl, iban kan d tiɣri n Sidi Ṛebbi. Afus-nni i yesseḥlan tamgerṭ-is, d afus n Sidi Ṛebbi i yessuman ul-is. Isawel-as-d ad iqdec fell-as. Tura ar ɣur-i, ccna ad d-yemmel acḥal i ɣ-iḥemmel Lmasiḥ. D ul-iw ara d-ifeggḍen s leḥmala d ṛṛeḥma n Lmasiḥ. D tayri yesɛan lsas iṣeḥḥan, ur nezmir ara ad tt-neffer. Ilaq ad necnu fell-as s tidet, d imeslayen iǧehden s lǧehd umeslay. D imeslayen yettruẓun aẓru ara d-yawin imdanen ɣer leslak. Tudert-iw tenbeddal, akken yuqel Cawul d Bulus, m'akken ittusellek. S tidet, akken tenbeddal tudert n Bulus, ula d Karl tura iban-as-d webrid, uɣalen ɣer deffir ulac. S ccna i Lmasiḥ, ad yessaweḍ tabrat n leslak i yimdanen. Akken d-yenna Lmasiḥ deg wawal-is, tamegra aṭas, ma d iqeddacen drus. D lemzeyya i yexdem Sidi Ṛebbi, yerra-yi d aqeddac-is. منصلي لك ومنصرخ يسوع مرة. Ay imdukkal ɛzizen, azul merra fell-awen, ay anda ma tellam, di tmurt n Leqbayel neɣ anda nniḍen. Ass-agi, awufan Ṛebbi, ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan tagelda n Sidi Ṛebbi, neɣ ad d-nini tagelda igenwan. Mi ara nsel i wawal-agi, tagelda n Sidi Ṛebbi, neɣ tagelda igenwan, wissen ahat d acu i yebɣa ad d-yini wayagi. Mi ara nɣer Tira Iqedsen, ad nsikked amek Sidi Ṛebbi, di lɛaḍima-ines, i d-iweḥḥa iman-is di talsa, ad d-iniɣ ulamma yextar-d agdud n Bni Isṛayil i wakken ad yili d agdud ara yilin d anagi-ines, lumuṛat-ines, n wawal-is, lemɛahda-ines, issers-d lemɛahda gar-as d Bni Isṛayil. Ad nẓer imɣaren merra n Bni Isṛayil, neɣ ad nini s trumit les patriarches, seg imezwura merra, alarmi d lanbiya merra, imi ilaq ad neḥṣu aytmaten i ɣ-d-yesmeḥsisen belli lanbiya n Sidi Ṛebbi merra si Bni Isṛayil i d-kkan, deg-sen i d-yessers awal-is Sidi Ṛebbi, lemɛahda-ines, yessexdem iqeddacen-is lanbiya zeddigen, i wakken ad ilin d wid ara d-yawin lumuṛat n Sidi Ṛebbi merra i wegdud, ulamma ɣer zdat, ayagi ad t-naf s waṭas deg wayen yura nnbi Icɛaya, ɣer zdat d Linǧil, belli ayen merra d-yefka Sidi Ṛebbi i wegdud n Bni Isṛayil, d lemɛahda, d isuḍaf, d awal, d lumuṛat merra i d-yefka i lanbiya n Bni Isṛayil, ad ilin ɣer zdat d inagan i leǧnas nniḍen. Degmi ay atmaten, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i d-yekkan si Bni Isṛayil, i d-ilulen di Bitlehem, i d-yellan si ccetla n Dawed, d agellid ɣef Bni Isṛayil, ad yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek i yemdanen n ddunit merra, mačči kan i Bni Isṛayil, ulamma yella i Bni Isṛayil, lameɛna i leǧnas nniḍen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ay atmaten, teẓram, makken yemmut ɣef umidag, yeḥya-d ass wis tlata si gar lmeggtin, yefka-d lameṛ i yinelmaden-is, ayagi ad t-naf ɣer taggara n Linǧil, yeɛni n wedlis n Matta, mi yenna i yinelmaden-is, yefka-yasen lameṛ-agi, yenna-yasen: "Ruḥet ɣer ddunit merra, becret s yisem-iw, becret s lexbar n lxir, ɣeḍset imdanen n ddunit merra s yisem n Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-s, d yisem n Ṛṛuḥ Lqudus, rnut slemdet-asen merra ayen akka i teẓram, ayen akka i wen-slemdeɣ nekkini." Ihi, lexbar n lxir ay atmaten, awal n Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ lebɣi n Sidi Ṛebbi i leǧnas n ddunit merra, ɣas akken yebda-t-id, ileqqem-it-id, ad d-iniɣ di Bni Isṛayil. Wagi, ad d-iniɣ, nesnejmaɛ-d amezruy n wawal n Sidi Ṛebbi, amek Sidi Ṛebbi si tazwara ar ass-agi, ulamma i lebda, i d-ihegga, ad d-iniɣ leslak, si lanbeyya-ines, s wegdud n Bni Isṛayil, ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ d inelmaden-is, ar ass-agi di tmesgida, u mi ara nbeccer s yisem n wawal n Sidi Ṛebbi, nettbeccir tagelda n Sidi Ṛebbi. Tagi, yeɛni, ad d-iniɣ, d tazwara kan nessa-d yes. Ay atmaten ɛzizen, tagelda n Sidi Ṛebbi. Mi ara d-nini tagelda, ulamma s wudem n uxemmem n tsertit neɣ n tmetti, d-iniɣ, tagelda ad tili d aseqqamu, ad tili d adabu, d leḥkem, lḥaǧa ara iḥekmen, ara ireṣṣin, ara yesɛun leqwanen, ara yesɛun, ad d-iniɣ, d tudert s umata, yesɛan addud, yesɛan, ibedden ɣef lumuṛ iṣeḥḥan. Tagi i d tagelda. Sidi Ṛebbi yefka-d i lɣaci, yefka-d i ddunit merra lumuṛ i si ara teddunt tmura. Yal tamurt tesɛa adabu, yal tamurt tesɛa tagelda-ines, yezmer d iselwayen, d tigduda, yezmer daɣen, d-iniɣ, d igelliden, di mkul tamurt, d acu n tikli n tsertit i sɛan. Kullec, ay atmaten, yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi, ulamma d lɛeqliya udabu, d lɛeqliya n leḥkem. Sidi Ṛebbi d netta, ay atmaten, i d lɛinṣer n tudert, d netta i d-ixelqen kra yellan, d netta i d adabu n tidet, d netta i d leḥkem n tidet. Ad yeḥkem imi ddunit merra ines. Ad yeḥkem daɣen, ad iniɣ s lmeɛna n ṛṛuḥ, ay atmaten, deg mi d-neqqar Sidna Ɛisa d agellid igelliden, d Ssid n ssyadi, axaṭer yeḥkem di tudert-nneɣ, axaṭer d netta i ɣ-iselken si ddnubat-nneɣ, d netta, umbeɛd makken mi neɣli di ddnub, yusa-d, issufeɣ-aneɣ-d si lmut, issufeɣ-aneɣ-d si tuccḍa, issufeɣ-aneɣ-d si ddnub, yewwi-yaɣ-d tura ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, yewwi-yaneɣ-d, ay atmaten, ilmend n leslak i ɣ-d-ifka ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Di lameṛ-agi, ad iniɣ ay atmaten, s wayagi ara nefhem lmeɛna n tgelda n Sidi Ṛebbi, s lmeɛna n ṛṛuḥ. Ilaq ad yili yeḥkem deg wulawen-nneɣ, yeḥkem di tudert-nneɣ, yeḥkem di twaculin-nneɣ, yeḥkem di tudert-nneɣ s umata, ay atmaten. Tagelda n Sidi Ṛebbi, axaṭer daɣen ay atmaten d tazmert. Mi ara d-nini tagelda neɣ leḥkem, ad d-nini tella tezmert. Di yal tamurt anda yella leḥkem, tazmert-ines d lɛesker, neɣ d tamussni, d tadamsa. Sidi Ṛebbi d bab n tezmert. D netta i d lɛinṣer n tudert. D netta i ɣ-d-ixelqen ay atmaten. Tazmert ar ɣur-s, s tezmert-ines i ɣ-d-ixlaq. S tezmert-ines yeččuren d leḥmala, yeččuren d tamussni, i ɣ-d-yefka daɣen Mmi-s ɛzizen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakk ad aɣ-yili d amsellek. Ad yili d win akken ara yefken iman-is i wakk ad ɣ-d-icafeɛ. Akka i nuɣal si dderya n Sidi Ṛebbi. Nuɣal d agdud n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yeḥkem deg-neɣ, tura yessers-d tagelda-ines. D lmeɛna-agi s ṛṛuḥ ay atmaten. Ad d-iniɣ daɣen, seg yiwet n tama, tagelda n Sidi Ṛebbi, yuɣ lḥal yeẓẓa lsas-ines. Si tazwara kan, ad d-iniɣ di lebda, mi d-yexleq kra yellan, yuɣ lḥal ihegga-d, ad d-iniɣ, iswi i leslak n yemdanen. Axaṭer Sidi Ṛebbi di tmussni-ines yeẓra belli amdan yeḥwaǧ ɣer ɣur-s. Yeẓra belli amdan d amednub, degmi i d-ihegga Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ay atmaten, deg wakken i ɣ-isellek, d netta i d lmuqeddem-nni i yefkan iman-is d asfel fell-aneɣ. Lameɛna, daɣen, d netta, ay atmaten, i d agellid ameqqran. Degmi i d-nettawi, ay atmaten, ɣef lmeɛna n tgelda igenwan, tagelda n Sidi Ṛebbi. Axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ isbedd-it-id Sidi Ṛebbi d anagi i leslak-nneɣ, d netta i d amsellek-nneɣ, lameɛna d netta daɣen i iḥekmen fell-aneɣ, d netta i iḥekmen ɣef ddunit merra. Ɣer taggara n ddunit, ay atmaten, ulamma tadwilt i d-iteddun ad d-nawi ɣef wayagi, ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kullec ad iɛeddi ddaw leḥkem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Degmi d-neqqar Sidna Ɛisa Lmasiḥ d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ. Inelmaden steqsan Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nnan-as: "A Sidi, melmi ara d-tas tgelda n Sidi Ṛebbi?" Ulamma d nekkni daɣen, ahat nesteqsay annect-agi, melmi ara d-tas tgelda n Sidi Ṛebbi? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yasen lḥaǧa yesɛan azal, ad nekfu yis, ay atmaten: tagelda n Sidi Ṛebbi attan gar-awen. Axaṭer, ay atmaten, s liman di Ɛisa Lmasiḥ ara nɛic tagelda n Sidi Ṛebbi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. A leḥbab, tanemmirt tameqqrant imi d-tḍefrem nnuba-agi-nneɣ. Ḍemɛeɣ deg Ṛebbi tesfaydim-d, tesɛeddam lewqat yelhan, am wakken i t-nesɛedda daɣ nekkni. U ḍemɛeɣ ad ken-ẓreɣ deg nnuba i d-iteddun. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, ataya ladris ara d-ibinen. Arut-aɣ-d, fket-aɣ-d ṛṛay-nwen, neɣ init-d isteqsiyen-nwen. A leḥbab, ad ken-ǧǧeɣ, lehna Ṛebbi fell-awen. Ad nsel i taɣect s ara nfak nnuba-agi-nneɣ, ar tikkelt nniḍen, s lehna Ṛebbi. Refdeɣ fell-am s idurar, ansi i d-tekkiḍ waṣra, a waṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ad refdeɣ fell-am s idurar, ansi i d-tekkiḍ waṣra, a waṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, agellid-iw ur iggan ara. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, agellid-iw ur iggan ara. Ad refdeɣ allen s idurar, ansi i d-tekkiḍ waṣra, a waṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ad refdeɣ allen s idurar, ansi i d-tekkiḍ waṣra, a waṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ayen diri isbedd-it fell-i, Sidna Ɛisa i d-yerna. Ayen diri isbedd-it fell-i, Sidna Ɛisa i d-yerna. Ad refdeɣ allen s idurar, ansi i d-tekkiḍ waṣra, a waṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ad refdeɣ allen s idurar, ansi i d-tekkiḍ waṣra, a waṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen.